Okay guys, San Juan na diri guys. San Juan na sa diri sa beach guys. Tanawan nyo guys. Oh, nara ko daw ka amigo. Wala na platit na guys. Diri guys, San Juan naman guys. Tanaw guys. Kalagom kang langit guys. Sige na iwan guys ha. Padung si San Juan guys. Yan eh. Bawod na guys oh. Nawa. Nawan nyo guys oh. Nawa guys. San Juan na ganun galing guys. Naman ditong mga papa bibs guys, mga chika bibs wa dito tanan. San Juan na guys, San Juan. Magaligo na ta guys, diri guys, San Juan guys. Kini lugar diri guys. Di ka kita mga tinawag diri guys, puro ni mga guwapa-guwapo guys. Are na ta to kini. Oh, di ba? Guwapo pa siya. Tuwa guys. Turun. Guys, ang padung na diri guys. Oh guys, relax na kayo diri guys oh. Guys ha. Oh, nakakatawa guys. Celebrate man tug San Juan, mga ligo diri guys. Dali na mo. Oh. Kaputian yung bayo no, kapakapak diri at may dagat pa yung mga pool ini, unlimited ni guys, wani hugaw ha. Okay, ari mo diri guys. Thank you.